Hello, zianmei guay, sei hei kaganv tina nangmei bam pi da khou. Kathumhmei tuang episode swna. Meic guayna le twna chamchu chamlou nina kasiam pat datmei hei ruina. Taw taw aniu tuang kandih khou kidney fail swmei, cancer tuang laina naumei, diabetes, chini tuang laina naumei, khou ruina hypertension, high blood pressure, mei padeih hei mpeyna increasing kau ku hian bam the. Na mi tuang laina khou ruina alau alauna nunc sini nau lana, stroke sw lana tat kamei kummei taw mpeyna aniu zianmei nunc guay lung hamh mana bammei how pui ganv khou mei lungning khou tu mpeyna katuak the. Tukum si khou ruina mi hei pat bam tuang cho twmei tei. Kumlana mi lam khou hei kakhat lana research sw lana kum bam pui ganv khou mei khou kan se ning patmei tei salou ni tuang e. Kumna sei salou dat nimei hei ni, ai hei expert swna mi lam khou thaymei physicians, doctor nunc kumna ai sa khang hamh mak ge. Kummei ki awareness level kan sekna kum tina ni twmei tei ai salou khang e. Kum pui ganv khou aniu katupna doctor nunc khou consult sw la twna routine check up aniu sw lana kaganv ri mak khou regular basis khou tingkum pum hei health check kummei swlou khang. Zei test sw pat ram pat lana tabui si nai bo ram bo twmei kumna akhoumei bia thu ti tina kahi gut bam the chai ti thu kaganv ri mak khou aniu navigate sw nuh na. Ei kum ti thu ai kum swmei pi tei, ei kum ti thu ai kum swmei. Aniu hei naumei ram nau sini la sa dat thay mak khe twmei tuang seriousness tei kai tang mak san hospital tat mak khang sw ro ramei tuang kan sek nai bammei kummei. Hei nunc hei aniu khou mpeyna suaimei the. Aniu test sw pat di laina nai puni na ping e. Kummei khou tiki swthuk nauthuk pa thu hospital tat mak nuh mana thu tat dat tuang. Hei hei aniu khang pangmei tuang thiak khat the hei a. Swthuk nauthuk pa khou namphu tat mak nuh mana theizai ni khou tatmei khang suang tho. Meic pum gay bam khou kan nuh pui ganv khou tei test sw patlou la twna swthuk nauthuk mak khang karamhmei tei chumh liangmei tuang step de twmei hei reyliangmei khou ai salou nimei la bam the. Cancer bampu, akhat bampu, early stage, stage 1 khou detect sw tei kan nuh ngam dina gay thu tu. Ki aniu kan ngam bam bammei kum tina regular health check swlou mak rap pa khou stage 4 khou rana na, kaganv ri khou rana detect sw rap sw rap pui ganv khou aniu hei hei kummei situation khou ni kailou bam tuang e. Kumna aniu tuang panty khou thu rav baanv khou de tabui bam sini. Rav ruina sei nang khang de tui ti thu khang khat sini mei ti kan ngam pi tuang thu mak e. Kum bam khwan sini thu rav ruina aniu khang consign tiilou e, si gay thaymei tuang ningting rav ruina aniu khou tiilou e. Mei ti piu la twna aniu pum gay khang karamh khang ni aniu baanv khou de. Kumna rav ruina sei nang panty dena tiilou di thei dena zauh zang zang na mei thin zang kasi ngamna thei bam tina rav rui tiiloumei panty dena sa bam tei ni nuh mak e. Hei zaeng rui rav rui tiiloumei tuang consign aniu khou si gay thaymei tei sin sw lana pum gay khang karamh khang ni rav ruina aniu khang opportunity khat tu tiilou de twmei ta ai naimei le kazauhna mi pari hei kumna meic guayna khou rav chamlou ni tuang the. Reyliangmei tuang lam hei tabui lam cho tiki mi tuang kidney fail sw bammei, cancer, diabetes, hypertension naina bammei hei gay tu thu unhealthy diet. Tu zangmei ha aniu seidau kan tumei hei gay mak khe. Mi hei excess sugar, number one, chini tu gaymei, chini saruk naimei. Mi hei chini zangmei, cha daihmei zangmei na hamh mak ge de. Refined carbs, carbohydrate khou ruina process louna taw e kazat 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 tek tu tek zang nunc kasiam pat bammei kummei processed food, taw packaged food taw e, aniu tuang store nunc pang, dukan nunc pang khou phangmei junk food, mimi mama nunc pang kummei ai chumei guay tei. Mi hei number one the. Dukan, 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 tek tu tara ti dukan, dukan. Mei kummei khou tu gaymei hei, mi hei number one reason twmei the twmei tei kum salou ni e. Kaneimei khou ruina tei tu gaymei, high salt intake. Hei hei ni kazauh the khou ruina. Kathumhmei khou ruina low intake of fruits, vegetable, whole grains, fiber. Mei hei aniu tu rau tu ganv aniu hei tu zangmei tu bammei ha kalam kanei nai. Akhat ruina taste, tu gay bo, tu si bo twmei tei khat. Kaneimei khou ruina nutrition, aniu pumc khang gaymei cho, simei cho. Asei aniu tu kaina bammei tek tu hei 80% thu Aniu katinna lungc gaymei thau si dau kan ha, aniu zat ha, Ruangmei zat, Zeliangrongmei zat ha. Sandui naimei thau rap pa ganv khou aniu ni meicpumc khang gay bo twmei ta tei zauhmei phaan khang, tu gay dai twmei tun ta 80% ta katina si aniu ne. Kum timei thu, sausage kummei, zanv, kha, processed food khou nai bammei guay tun tei tu gay twmei tu mei tun tei aniu ta gayna, tu gaymei khou na tei aniu ta katina. Tau aniu khou ganvriak kummei, ganv makhian kummei, khou ruina thuipuang kummei, sing khou rui guangmei tuang medicinal value naimei, meicpumc khang gay liangmei, thanmei, ganuang panu tingthay ti thu tu da ni mak khe aniu. Hei ti thu meicpumc khang tu gay liang tuang. Rey khou Bible khou Daniel le kanei guangc Nebuchadnezzar tuang pari, guangc tuang tak tu twmei rui pum gay mak lin, Daniel thingnuangna twmei rui pum gay tu bammei tei, ravdamc khou kazauhmei puat de ta. Thingnuang hei primary source of food de. Mei thingnuang khou hei healing ni kazauh na, meicpumc khang gaymei na mana healing kazauh na. Fiber nai, hei nai, hei nai twna doctor nunc guay rui, nutritionist nunc guay rui aniu khou gay sa bammei hei, kaling thu gay chang tena ti thingnuang khou. Tiki thingnuang hei tu gaymei biat society thu, tu gay chang thu mak tuang. Kumna aniu hei 80% tu gaymei biat thu kahina now ganv hei phuna tu the, meicpumc gay khang, nutrition khang twmei ti thu less than 20%. Hei zaeng khou rui mei tuang problem guay hei pat bam tuang e, tu tuang e, salou nimei hei. Mei ru khou tei thau hei aniu mpeyna sinswna tu ni the si. High consumption of fried, fatty and fast foods. Thau ngaulou mana, thau fry swlouna, thau sinswlouna swmei zat hei mpeyna tu ni the. Rey khou samei ta the, aniu tau hei tingkum, ai tingkum 50 da guay the. Ai tingkum 6 chaneina, tingkum 10, under 10 khou bam bam ganv khou, aram khou hei gay thu thingnuang panu ganv sin the twmei. Kumlana tingkum khou khat zan rui zan tu tawmei samei hei very rare. Kum tina mpeyna enjoy sw e rui, meicpu rui, meicpui rui, rui swluai rou pa ganv khou rui gayluailou pun the, sei ta rou pa ganv khou charin pi ram nei la ti the, mei ganv khou ta. Gay thu thingnuang panu sin de twmei. Kumla twna, kailuangc khou tarai pat pwkhou tingzin ha, ganv khat kai thau ngaumei rim nam rap pwkhou, as, nam gay ni twna. Thau ngaumei twmei hei very rare sw bam tuang e. Ki tau thu every food item aniu hei thau ngau bam tuang di the tau thu. Kum timei tu mei thau tu gu gaymei khou ni problem the, mi hei unhealthy diet nunc pang the mi hei. Kaneimei chukmei ruina physical inactivity. Aniu hei sandui sinmei, amanmei thau rap pa ganv khou, kaiswlou taanvmei taanv mak khe. Aniu hei pikuan piru taanv mak khe, physical activities mak khe si. Aniu talan dui pat dam mak khe, aniu pumc ha. Kum timei thu, aniu pumc khou mei tuang, mak sedentary job taanv hei office khou taanv tei ni laptop na zauc, na office khou dungjing dungjing the tu aniu ha. Kum rap khou exercise mak, kum timei thu nuai pat the, obesity pat the, khou ruina heart disease hei guay pat bammei ha sedentary lifestyle khou nai gay thina si. Hei lam hei ni, Bible khou sa ta ri tei, Eve le Adam ta Rav ruina nang talan dui phi ruina ringh khang the twna salou kamei lat tei. Activity, physical activity makna talan dui pat makmei nunc guay hei swnu tuam the. Mei khou tei gay ranvmei tu doctor nunc guay khou ruina, expert nunc guay ruina thay chui bam puni. Physical activity nai bi ganv khou hei, aniu khou metabolism hei tii kaulou e, blood flow hei tii tat chuyna tii tatlou e, oxygen intake hei kau e, hei guay hei nai bi ganv khou, talan dui patmei twmei ta chumna na talan dui patmei hamei na. Physical activity nai pa khou talan dui pat rina. Physical activity mei tei talan dui pat mak ge. Hei zaeng rui walking ta nini, plup nini, sana nini, physical activity twmei thu tingmik khou nai nimei za de, compulsory aniu ha. Mei mak ge tui thei, taw karuh tu sa kamei, kidney fail swmei, cancer naimei, diabetes naimei, hypertension naimei compulsory guang pan de. Physical activity mak ge tui thei. Mi hei kaneimei tuang issue the, kathumhmei ruina mei tuang consequence khou rui patnamei overweight, obesity. Weight han kei ngam makmei puat hei. Kumna mi hei tu zangmei khou rui, physical activity makmei, mei kanei khou tei rui, aniu hei balance sw ngam mak ra ba khou, aniu tuang weight hei khat chin han kei ngam makmei tuang problem the mi hei. Mi hei aniu khang challenging sw liangmei puat the. Kadaeng kadai swna sedentary lifestyle khou bam bammei guay hei. Kumna weight hei han kei lana normal weight khou bam khang, ruina obese sw mak khang, kadai swna bung langna charin biram dai dai patmei kummei tei, tisw mak khang twmei huina aniu karam nimei ta the. Padeihmei khou ruina substance use. Mei khou zangmei kummei ha, cancer khou ruina na puan makmei infertility sidau kanei, twna loulou na nunc mi ra rammei nunc guay na ngana puan ngam mak bammei hei, food poisoning khou ruina smoking hei kummei khou tei mpeyna nai the, kidney tuang leina nai bammei kummei hei, food poisoning le taw samei smoking hei kummei khou ta mpeyna nai. Food poisoning lam niw katina sa gaymei da khou, kaneimei khou ruina excess alcohol zauh hei zang kaganv rina zang khou rui liver fertility tuang issue naimei, cancer tuang risk kauhmei hei hei. Line khou zauh zang gay bi ganv khou, gankui tuang rammei tei meic rey tuang cancer naimei kummei hei kummei guay hei nai the. Khou ruina increasing use of drugs and performance enhancer taw sports khou kummei rammei tei ram khat ram khat khou drug ta bammei hei, number 4 kummei tani hamh makmei, meic pum ti tan khang rammei tei ram khat ram khat lam khang pu sinswmei zat hei, sinsw gay langmei nunc guay hei ni, mei tuang substance use khou ni tawmei tuang leina padeih tei kadai swna cancer tuang risk hei tina kauh e. Stress and poor mental health. Kala tu mental health tuang lam ai salou kan the, mei guayna mei tuang episode tini kinglou pu. Mi tuang stress akhatni mental health tuang problem gay lang e tei mi zaeng khou tei ruina chronic stress tei ruina aniu ta, aniu tuang hormones khatni blood sugar hei disrupt swna hormones kaniw ha, mei tei disrupt sw pi ganv khou baihmei health tuang consequence bai baina guang dat tuang se. Kidney tuang problem, heart tuang, hypertension tuang, infertility hei bia thu ni kumna consequence tei thui gut khang swmei hei ni hormone tei stabilize sw mak disrupt sw thau pi ganv khou mathang mathang hei kummei ni panmei tuang ni nai na sa e. Khou ruina poor sleep pattern. Zipmei twmei twn hei Ravguangc tuang charynpui ngam, kamei rui kasiamhloumei thiak, maansei tuang panty khou Ravguangc rui kasiamhloumei pang khou hei zip suina zip pi ganv khou lou thuan thau ta rap pa khou aniu hei new health, new life kum tuang di hia. Zip mang khat zip marap ta rap pi ganv khou meic mik ta ra ram khat ci sw nuh mak tuang de aniu ha. Na zip pi bang khou, ganv khou, zip pi ganv khou tei aniu pumc restore swmei, regain swmei twmei hei charynmei thiak khou Ravguangc rui taloumei tuang system mak khat rina, Ravguangc rui design swloumei system mak khat rina mi a. Kummei ki mi tuang zipmei tuang importance, zipmei ram gay tei aniu chak pat la twna mi hei zipmei twmei hei aniu zip chuina zip khang karam ni nai twmei hei aniu kakhatlou makmei hei sleeping late kadai swna sidau kan na guay hei mobile kabit bam khou ruina khou lou thuan khwang khat khwang nai thu rana zip khang sw tuang. Mei tuang consequence tei tawmei kidney fail swmei, cancer naimei, khou ruina BP high, diabetes bia tu tei thui kahi patmei hei zip mara pa khou health tuang consequence tei mathang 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 kumna connect sw ta katuang si. Kumna zip makmei twmei ha ni kanei tei early to bed and early to rise lam khou ni ai raclou katuang e, tuang episode tei ni zauc khat khatlou dat pu o. Zip zayna zipmei thourey khou aniu ruina rhyme pana bam bi ganv khou early to bed and early to rise twna sa bammei tu mi ta thukmei kaba nai e twmei tei asei ni ai meic guayna khou sa katamlou dat ni e. Kumna zipmei tuang thuk tei charynmei tuang kaba nai e twmei tei meic guayna khou sa katilou dat ni tuang e. Kumna mi hei zip chuina zip pi ganv khou aniu khou kage naimei tuang pumc khou healthy swmei guay tei regain sw puni, regenerate sw puni, khatni restore sw puni twmei tei. Na zip chui makmei hei mi pumc gay makmei taw kalam kathumh padeih khang tei contribute sw e tu tu. Chaneimei tuang lam hei ruina dehydration. Dui zangmei hei aniu tari khou na zang tu aniu ha. Hei tei kum sw lak ni tuang de. Tingmik khat khou aniu ruina litre kathumh hamhmei tei kathumh hianna zang khang twna doctor nunc guay rui thaymei guay ruina salou bammei tuang quantity tei zang tang khang zang khang de aniu ha. Kazaeng twmei ti zang pui ganv khou aniu pumc khou naimei tuang fluid guay hei pak kaning la twna kidney khou gu lana kidney rui filter sw lana sa kha. Kidney khou filter sw nimei hei gut nimei dui zu tei gut nimei tei filter sw kung e na si dehydrate sw e ta. Lang khou cha sim khou tei nap napmei huay ruina cha sim khou tei lou kei ba ganv khou sim nuh mana khou tei stuck sw padik tiki dui liang liangna dui lou gayna cha sim khou tei aniu rui kaguat tei tu sat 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 sim than liang liangna sim ta nuh na kum tuang de kidney hei ne. Aniu pumc khou naimei dui saruk tei gayna gu re tui thei kidney tei sung gay tu. Tiki nap napna dui saruk gu raw rap tu tei kidney khang tei problem nai rap tu tuang thi si. Heikummei thukmei tuang medical reason azuh nai ti bi zaeng ruina aniu ta dui zang o, dui zang o, dui zu zang o tu bam tuang the. Kummei ki aniu mei tuang thuk tei chak keylou mana aniu hei tari khou na kummei zang rap twmei thu kidney khou strain sw ngam makmei, taw form swmei, metabolism hei aniu swan keymei, hei zumei reason khou rui na kidney tuang problem hei ni aniu khou guangmei ni azuh nai the. Tachatmei khou rui na overuse of medicine. Pu hei doctor rui na prescribe swloumei hamh makmei khou, kamei kamei rui thaymei khou pang tu tumei hei danger the. Meipu tumei hei kadai swna kidney khang, liver khang kabumei, internal organ khang mpeyna kabumei nai na. Kadai swna painkiller kummei tumei kummei, steroids pang khou rui na antibiotic, aniu rana aniu ning swna tumei hei danger themei hei. Doctor tuang prescription kazauh mana tumei samei danger the. Kumna mi hei aniu khou mpeyna tana tuang local pharmacy khou rang khat sw ra tingpu tei la tu thu kai katuang the. Tumei na hamh e, aniu cham khou tanamei kha nai, kamei rui thaylouloumei pu tei prescribe sw thau rap tuang, doctor ni hamh mak tuang. Meipu tu tu chap chamei the gay the. Meipu tu tina kakhang katuang health baihmei tabui nai bo twmei tei doctor thaymei nunc guay rui zauc du du pi tang he. Nang khang meipu tu ti ram sw tuang, mei tu thu twmei hamh makmei. Aniu tu pang sa sana prescribe sw thau ramei thu, ai tu tina gay he tu tu thau nuh ra. Doctor sin, aniu tuang society khou a danger themei hei. Mei tw rui na aniu tuang kidney ta, liver ta, overall immunity system sw kasi bammei hei aniu khat chan chaklou mak ge na. Tu sini chap chana dose tu tang la ki kum sw khang twmei hei doctor rui na makai kathiak mpeyna cham la ni kum padeih pangu, chanei ta chat cham lana thaymei nunc rui na saloumei khou tan mana, khat sin chamloumei nunc rui na doctor sina sw bam timei tu aniu pumc khou tu kabumei ta tina. Mei tw rui na kidney khou pana kabu bam dat, liver khou kabu dat twna tau mathang mathang cancer bia tu thui kahi ta bammei kamei hei mpeyna khou tinai bam tuang the twmei ha. Overuse of medicine. Aniu section chuyna section lou nimei e twmei hei ni kumna ai mei guayna khou sa kalui da nimei the. Exposure to chemicals in daily life. Poisoning. Tau hei number one khou superfine. Aniu PDS tuang napsam, dukan nap tu bammei ha. Danger sw liangmei khat the. Haryana, Andhra Pradesh, Punjab, mi nunc guay khou, West Bengal, mi nunc guay khou PDS khou supply sw khang taanc bammei nap tei aniu tatna zauc tio. Fertilizer rui na padik, pesticide, weedicide padik lou la twna PDS khang supply sw khang de na taloumei tuang nap themei ta. Mei tang khou mei nap tei na sam swna tak palat dat la twna, aniu bam phungc pat tang pui ganv khou khui mak khang preservative lou dat. Mi preservative lou datmei tang transport sw pat datmei tei kaganv tingsaengna laa dat tu timei thu, aniu khou pat tangna tu bammei nap tei aniu pumc khang khat sing gaeng zat thuy makmei nap di the aniu tu bammei. Meic guayna sa e, lau tai khang gaeng mak khe, dukan khou nap thu nai thine twna latdai sa bammei guay tei kakhan hatlou dat ho. Mei tuang superfine tw rui na aniu tuang internal organs pang chini, sugar digest sw khang, digestive juice nunc pang pat bammei ta tei sw kasimei hei, mi kummei food poisoning, chemicals, residuals, residues, phuammei chemical tuang gay makmei pu tuang sruk, heart tuang sruk, superfine khou tei padik nai tu tuang. Gay liangmei tu aniu kandih khou taanc patmei nap tei thi gay liangmei. Chinglau hei, ramei di zaenglau hei, ryanra e, profit mai tu bammei ki, health profit tu padik nai tuang the, syan tuang value khou na chak khamei. Pum gay ti thu, mei nap tu rui tu tina pum gay ti thu adi gay. Superfine tu lagi pum si lana thei, hospital ta lana nauna lak, lak, lak pu ting bam datmei ta. Aniu khou local khou naimei nap gaymei tu makpui zaeng khou rui the. Mei tuang tei nap man KG khou na tei chak khang hamei aniu chak nimei ha. Nap tei rui na aniu pumc khang gaymei tu bi ti bo twmei tei chak khang the aniu local khou naimei nap ha. Plastic bottle mai tawmei kummei, plastic bottle sinswmei, packaged food, processed food sinswmei khou tei food poisoning naimei, pesticide hei aniu farm khou weedicide pu kapmei kummei, zaenglau khou pu kapmei kummei, ramei tei aniu hei super killer kaniw hei gay tikina pang sinsw sinswmei za kummei hei hei kidney fail sw bammei, cancer na bammei, stroke sw bammei guay ling sw ngam the. Hei kummei sinswna bammei khou ta. Aniu kan se rui samei nai, government rui nuna kasiam patmei puat thine, kummei tu sinsw tuang thine. Sinsw laki cancer patna thei bammei hei khou tei kazauh tuang the twmei aniu realize swlou khang kage nai. Ngammei kam sinsw lang ni de mi kummei. Cosmetic with toxin pat bammei kummei, sinswmei gailangmei kummei hei guay hei infertility, cancer hei nunc guay khang hei mi tuang chemical tuang residues aniu pumc khou gut pui ganv khou kai mak tuang e. Kumna kham khou atuang understanding khou meic guayna khou ai rui suggest lou nimei thu gay liangmei thu kara rui damcloumei, aniu tuang ngau, aniu tuang kandih khou rui patmei, thingnuang panu, ganvnui panu, ganv hei, nap mi hei gay liangmei, kau liang sikmei kagun naimei tak tu the. Aniu pupouc ganv khou mei tu gayna guangmei, aniu pupouc nunc guay cancer, diabetes, aniu kidney fail swmei, aniu kumcna sw bam gay mak ding cho. Taw ei tingkum phay khat, tingkum phay khat pangu, aniu pupouc nunc, aniu pu nunc, aniu pui nunc taw hei ringcna bammei, panty tat kamei nunc guay tei kummei zaeng khou ra, kaniw thu mei tuang tak tu tei gayna tu guang tina si. Aniu khou naimei thanmei tak tu tei rana de kaniw thu tumei. Tawmei food poisoning swloumei, processed food, junk food hei kummei tuang guay hei kaniw thu tu mak ge na. Number 2 khou kaniw thu, tou thuan khwang padeih ganv taru ra khou rui zip thauna zing masan taanv taanvmei nunc de kaniw thu. Physical mpeyna active sw tuang si. Talandui patna physical active sw. Kumna thu stroke pang pang sw tuang howmei mi nunc guay. Diabetes ni pang pang nai tuang howmei na. Kazaeng thu physically active sw tina si. Hei zaeng khou ruina, tuzangmei akhatni physical activity mei kanei ha reconsider sw dat kanei the aniu tuang generation ha. Mei hei aniu rui sw dat mak la twna, meic rammei tu khou rui guangmei tuang superfine kummei nap rammei tei, processed food, junk food nunc pang dukan tuang rana, tuna, taw hei alu lik lik, ganam lik lik bam sini, West Bengal tu chemical loumei ta luna tu ni, nang kailuangc khou ganam le alu ling ni ma. Hei zat guay hei kalai ni the. Thanmei tak tu nang kandih khou kumna kasiam pat khou tu, twmei ha. Pumgay ni, ringsaeng ni ti thu. Taw akhatni guang damei aniu towna tuang generation khou ravgay rui gayna tiilungc ni thei. Nang kandih khou rui thanmei tak tu kalingna kasiam pang di. Nang tuang ngau khou naimei thingnuang panu tingthay gay gaymei tei tu saengna tu bam khang ngau tei aniu baanc khou, aniu kandih khou, aniu rui control sw bam ni nai. Twna, kaladou sa kamei tini hei zaeng khou rui the. Aniu tu forest reserve khang, wildlife khang tini tu ruina, sarin biram tini tini bam tei. Meic rammei khou tiilou ti nang ta guangna thingnuang bin tu tu khang nang ta permit thau rui tii puni na. Hei zaeng khou ruina, aniu rui kakaipouc swna. Pumgay zagayna lungc bam ni tei, aniu tuang forest sw tan tan bam, aniu tuang ngau sw tan tan bam khang kage nai tu tu. Control akhatni access tei aniu baanc khou nai khang kage nai. Meic rammeipu baanc khou, meic rammeipu ngam khou tiipatlou riu plat si. Pumgayna, panty lungsingna, sendui sin bam ni tha. Kaladou episode khat khou tei ai salou khou tei, oxygen man, climate mitigate sw khatni aniu ngau khou nai, pumgay zagay khatni aniu ngau khou naina. Sendui sin, pumgay zagay bam ni thei, aniu ngau hei, aniu baanc khou lou ni tuang the twmei hei. Kham khou kadilou nimei number 1 tei, kaneimei khou kadi katilou damei ni hei, physical activity. Palup tali tu ni, taanv taanv tu ni, talandui pat nina de tingmei khat khou. Talandui patmei thiak tingmei khat khou swmei tui thei. Aniu ravgay di gay khang kung puni de, twmei hei. Tawmei tuang cancer nowmei, diabetes khou ruina, BP khou ruina, aniu khou kidney fail swmei sing hei gay pat bam zaeng khou ruina. Mei tuang awareness level hei katina aniu ku khat tu khang. Sei mei guayna khou karianna cham swlou tuang the. Mei guayna ta zaucna support swlou bammei, encourage swlou bammei guayna khang ta. Daina thangc ku the.